teman-teman, kembali lagi di channel kita. Aku akan membuat squishy. Oke, langsung saja. Bahannya itu adalah air, sabun cair, ada oh ya, yang terpenting itu spons ya, karena kita akan membuat squishy. Kalau nggak ada spons, kita nggak akan bisa membuat squishy-nya. Tunggu dulu ya, lalu ada wadah untuk menyimpan squishy-nya. Ada ini ya, spidol. Aku pakai yang snowman. Gunting. Kalian harus pakai gunting karena akan membuat squishy, jadinya kita akan ngebentuk. Terus ada hair dryer, tapi aku nggak punya hair dryer ini, jadi aku pakai kipas angin dan nggak ada sinar matahari juga. Dan yang terakhir itu adalah wadah. Let's get started. Pertama kalian bentuk dulu sponnya, gunting ya. Nah, kita pakai ini dulu ya, spidol. Bentuknya ini aku mau ngebentuk telinganya dulu ya. Sekarang juga nggak apa-apa. Habis maghrib aja. Susah. Maaf ya kalau gede sebelah, aku nggak terlalu bisa. Ini roti. Nah, aku udah ngebentuknya. Lalu, aku udah juga. Aku udah ya. Tuh guys. Aku udah ya guys tuh. Teman. Yang benar atau nggak kayak gitu kan mau digunting. Gerakan ya. Tunggu dulu ya teman. Pegangin dulu. Adik aku emang enggak bisa. Tahan dulu ya teman. Teman, kamu tuh yang gitu atau teman. Aku maaf ya, lagi pilek biasa deh. Ini yang adik aku, tapi dia nggak terlalu bagus ya, biasa aja. Nah, jika sudah kita gunting yuk. Lihat ikan naik. Pegang kan. Ini gelap. Bukan gitu. Guntingnya ini pakai. Tahan dulu. Pakai guntingnya tapi pelan-pelan. Ya guntingnya pelan-pelan. Ini harus dimajuin dulu. Ini sakit. Maaf ya kalau nggak kelihatan. Nah sudah. Diam. Kita gunting ya. Ada aku emang nggak bisa diam ya. Jadi kita gunting dulu. Aku dulu ya. Sini kamu belum bisa. Kamu sama aku. Ini karena agak susah ngegunting. Maaf ya kalau salah, soalnya aku nggak terlalu bisa. Aduh susah. Aduh. Nah guys, ini yang punya aku, hasilnya jadinya kayak gini guys. Maaf ya. Aku potongin. Tunggu. Nah, ini ada aku ya sekarang.
Nah ini yang adik aku. Yang adik aku. Adik aku bagus loh. Yang aku kayak begini. Sudah, jika sudah kalian sediakan sabun. Wadah, masukkan susunya. Lalu kalian beri air. Tapi jangan terlalu banyak juga. Kalau banyak, pokoknya secukupnya. Sedikit aja ya guys. Teman. Banyak, ya biarnya juga nggak apa-apa kok. Banyakan kamu lah ya. 3 kali tutup botol. Ya, aku belum. Jangan ditekan kamu atuh. Ini nggak ditekan. Ini terus. Mama. Ini berapa ya? Aku takut. Takut kebanyakan. Ngawasin sedotannya. Dua. 3. Abis itu kalian sabun. Kasih sabun sedikit. Enggak, sedikit ya. Jangan terlalu banyak juga karena sabun banyak ya. Terus diapain kanan? Pakai tangan. Gini ya. Hampir keluar busanya, jangan sampai dia bunyinya dan slow. Ya, aku ada busa. Bisa keluar aku. Guys, yang aku agak slow. Teman, aku ini ada busanya ya. Tuh, liatin. Busanya tuh. Kakakku belum ada busa. Ada. Sama kayak aku. Ini udah agak slow deh. Dan enak ya teman. Pokoknya diperes terus aja. Busanya kebanyakan. Nggak apa-apa, nanti buang. Nanti kita cuci tangan. Sampai dia slow reading. Banyak. Dan bunyi ya. Ih, kamu udah bunyi. Ya, aku udah agak bunyi. Ini busanya kebanyakan. Dan terakhir itu dikeringin. Busanya banyak. Dan nanti aku lihat di videoin hasilnya. Jadi nggak ada di video ini ya. Sendiri. Teman kali. Mama aku ngomong gitu. Nah guys, ini belum terlalu slow banget. Aku belum ya guys. Agak slow ya, tapi nanti aku buat slow banget. Lindah yang sudah nanti. Dan nanti aku lihat hasilnya ya di video selanjutnya. Dan nanti aku hias. Hiasnya kalian terserah ya mau gambar apa aja. Kalau aku mau gambar red atau itu ya. Aku mau warna ungu. Ungu aja ya. So, jangan lupa di like, subscribe, komen, dan kalian boleh lihat video aku yang hasil ininya. Dan aku punya squishy satu lagi.
Itu slow, tapi nggak terlalu slow ya. Nih. Oke, don't forget to like, subscribe, and comment. Bye.